mengaji kita daripada alih membilang daripada aso. Semenjak sebulan air, 2 bulan darah, 3 bulan limbago, ampe bulan mangkonyo banyao. Di sinan kita lah batimbang janji dengan Allah. Janji nanalah kita buat bapak dan ibu akan maikui sagalo surah ma'antian sagalo tagah. Janji nan Allah kita buat tolong kita paci arek ganggam taguah dudua indak bakisa tagak indak bapaliang sehingga lah sampai 9 bulan. Barangkali adonan lebih adonan kurang, kita diizinkan oleh Allah untuk lahir ke atas dunia ini. Alhamdulillah sampai saat kini, sampai waktu kini, sampai malam kini, untuk manapean janji nan Allah kita buat dahulu, Allah masih mentajalikan kepada kita nan namanya sifat ma'ani nan tujuan. Ko indah adolah sifat ma'ani ko ditajalian kepada batang tubuh kita bapak dan ibu. Barangkali na adoh kita ko nan bisa cie Allah jua dah. Baaman ko takai itu. Kalau kita kaji bana asal kejadian tubuh kita manusia ko, kita kaji bana tubuh nan kasa, tubuh nan nampak kini ko diambilkan daripada ampe unsur kejadian. Manyo nan ampe? Api, angin, air, tanah. Asal kejadian kita manusia ko diambilkan daripada ampe unsur kejadian ko tadi. Hasilnya bapak dan ibu mati pada aja nih. Baaman komode itu karena dahulu proses penciptaan Nabi Adam di kampo tanah Adam jadi diciptakan Nabi Adam ko dari tanah bapak ibu. Iyo bermacam-macam tanah nan diambil. Dek tu mangko bantu kita manusia kini ko bermacam-macam loh. Ado dulu diambilan dari tanah nan kunyang. Atau mangkodo bantu kita ko nak kunyangan guys. Ado dulu diambilan dari tanah nan putih. Bantu ai kini. Ayo sebenarnya putih jaran niah bantu ai. Ado dulu diambilan dari tanah nan hitam. Bantu ai kini. Ayo bantu langkit tam bantu ai. Yo di hitam ya. Ado lu dulu diambilan dari tanah nan hitam, tapi dek karena ndak elo-elo, ndak hati-hati, masuk lo tanah putih sangat naik. Sehingga nang tanah ko tadi macam kue. Hasil kini ka atau mah hitam, tapi dek panau. Atau macam kue tanah harpe dia itu. Ado lu dulu diambilan dari tanah nan sadang elok, atau mah tak hambo ke bantuan. Tiba dia awak ke tanahnya serang elok nah kau nak. Iyo kau tindak. Iyo dia lah dulu menyenangkan hati ambo dia nak. Dibuat Nabi Adam kau tadi dari tanah, sehingga lah baban kuat lah berwujud seperti manusia takah kita kini kau dibawa nan Adam kau tadi ke dalam sarugo. Sawakatu itu. Nan Adam ko tadi Allah bamato Allah. Tapi alun bisa mencaliak. Lai batalingo lai, tapi alun bisa mandanga. Adoh balidah adoh, tapi alun bisa bakato. Baamang komode tu bapak dan ibu karano patuang sama tomato. Tumang kwembo sampaian tadi kok dikaji bana tubuh nan kasako asal kejadian kita kok hasilnya mati dia nya. Tumah patuang ko tadi. Didek tu mangkue bapak dan ibu nan sabananyo mancaliak ko bukan jo mato, mandanga ko bukan jo talingo, bakato ko bukan jo lidah. Ko iyo mato na mancaliak sajak tadi Adam lah bamato baa mangkolon bisa mancaliak. Ko iyo talingo na mandanga sajak tadi Adam lah batalingo baa mangkolon bisa mandanga. Kok yo lidah nan bakato sajak tadi Adam lah balidah baa mangko lu bisa bakato. Ndak usah kadam bana wak mencontoh caliak je lah hurang mati
Orang mati tu anang kurang deh itu bapak deh bu. Mato ya doh, talingo lai, lidah nganghuan larang itu kau nampak dua lidah mereka. Tapi mato do nak bisa nyaman celiak orang lain. Talingo ado nyo nak bisa mendengar orang lain. Lidahnya ado nyo nak bisa bakato. Baamang komode tu nan sabananyo. Kita mendengar bukan jo talingo. Kita melihat bukan jo mato. Kita bakato bukan jo lidah. Tu baannya tuanku. Tumah Adam ko tadi hasilnya mati je nya. Tumah patuang. Tu baam pada malam kini ko bisa wak mencelek tuanku gaya. You pernah gagah nampak deh kami? You nak? Tu baam ko bisa wak mendengar tuanku. Tak dengar sogo tuanku. Gancak dah bunyi. Bisa lu kami bakato tuanku. Anan ka tuanku. Tanyuan deko kami jawek lo. Bisa awak dari rumah melangkah ke surau ko ha. Baam ko bisa awak idui ko tuanku. Jadi bapak dan ibu. Nan sabananyo kita hidup ko bukan dek kita. Tetapi karena dek Tuhan. Kita hidup ko bukan karena sifat kita. Tetapi karena sifat Tuhan. Ana mo sifat itu tuanku atumah sifat ma'ani nan tujuan. Sawakatu itulah baru dititipkan dan dipinjamkan kepada Adam ko tadi na namanya sifat ma'ani nan tujuah ko. Mana sifat ma'ani nan tujuah ko tuanku? Hayat, ilmu, kudarat, iradat, sama, basar, kalam. Sehinggonya lah dititipan sifat ma'ani ko tadi kepada patuang Adam ko tadi, sehinggonya baru babakeh. Tiba di mata Adam bisa mencaliak basar namanya. Tiba di talingo Adam bisa mendengar sama namanya. Tiba di lidah Adam bisa bakato kalam namanya. Jadi mangko bisa lawak kini mancaliak, bisa wak mandanga, bisa wak bakato, ikoko bukan karena dek sifat kita, tetapi dek karena sifat Tuhan. Nan ditajalikan kepada batang tubuh kita, nan dititipkan, nan dipinjamkan kepada kita. Yakin dan percayalah bapak dan ibu. Kalau barang nan batitipkan, kalau barang nan berpinjaman, suatu saat nanti orang nan punya pasti datang untuk menjapui, orang nan menanam pasti tiba untuk membubui, nan kita ko pasti akan berpulang ke rahmatullah. Ba'amang komode itu sebab kullu syai'in yarji'u ila aslihi. Setiap sesuatu akan kembali kepada asalnya. Asal kita dahulunya dari tanah, nanti kita akan kembali pula balik kepada tanah. Arti kata seluruh kita ko pasti mati. Tu baamang ko yakin bana tuanku menyabian kami ko kamati ko tuanku. Na ambo dia namanya buian do. Al-Quran mengatuan. Ambo ko menyampaikan dia ko ni bapak ibu. Anang kecil Al-Quran. Kullu nafsin dhaikatul maut. Seluruh diri, seluruh yang mempunyai nafas, lain mahangok juga di atas dunia ko lain, seluruhnya pasti mati. Termasuk ibu-ibu ambo nan disiko gai. Ibu ko yo ka mati ka. Ibu yo ka mati. Apa tu lah dicaliak saja tadi yo bantu orang ka mati dia bantu Yo nan mati ko kan ada pe mana dia wa ada. Kadang-kadang ibu-ibu dahulu mati. Ambo kemudian. Kadang-kadang yo ambo nang kemudian. Ibu-ibu dahulu. Nan pokok asa jala sampai nan mati ko pasti. Kadang-kadang rancak je nyo nampak dewa malam kini ni. Biswak pagi Allah tiba je orang main bawan. Ondeh ni etek nan basanda di sudui tadi malam Allah dahulu. Jangan dicaliak lo kece ko iyo lo beko. Ko magi contoh ko nyo pasai.
Ya pada payah nak ambil contoh kedua tu nak cak lawak nan disiko dia lain. Tuan nan jauh dia awak. Oh lumpat tu ete tu dahulu lah itu dah. Balo lumpat tu pulo nak. Nan kece awak alumpat tu ete tu dahulu lah itu dah. Tadi malam nampak dek kami rancak juoi baru. Galak-galak juga manangan pengajian tuangku baru. Ancak yo nampak dek kami sandai di sudut itu baru. Kok pagi kini nyolah dahulu je. Ayo lompat tuik lah itu dah. Balu lompat tuik pula nak. Mandangan pengajiannya malam kini. Basandai di sudut malam kini. Maninggai besok pagi. Balu lompat tuik pula. Nyonan indah patu itu maninggai malam kini. Habis besok pagi nampak basandai di sudut itu galak-galak di suatu nak patu itu dah. Jadi bersyukurlah kita bapak dan ibu karena sifat emak ani ko tadi masih tajali kepada batang tubuh kita gunanya adalah untuk menapean janji nan Allah kita warik dahulu. Janji nan kita warik dahulu akan maikui sagalo suruah mantian sagalo tagah. Kita karajuan sagalo nan diperintahkan Allah, kita tinggal sagalo nan dilarang de Allah.